Αχαρνών έχει τη χαρά να σας υποδεχθεί σήμερα στην τελετή λήξης του προγράμματος Εράσμους, για το οποίο θα σας μιλήσουν οι συνάδελφοι. Σας ευχαριστούμε που μας τιμήσατε με την παρουσία μας. Καλωσορίζουμε όλους σας και ιδιαίτερα τον Αντιδήμαρχο Καθαριότητας, Ανακύκλωσης και Στόλου, το Δημοτικό Σύμβουλο κ. Αναγνωστόπουλο, τον Πρόεδρο της Επιτροπής Πρωτοβάθμιας Εκπαίδευσης του Δήμου Αχαρνών, γενικώς τους εκπροσώπους του Δήμου. Ευχαριστούμε ιδιαίτερα τον Δήμο Αχαρνών για την παραχώρηση της αίθουσας. Καλωσορίζουμε θερμά τον Πρόεδρο του Συλλόγου Γονέων του σχολείου μας. Όχι, δεν νομίζω. Τους μαθητές μας, τους συναδέλφους από τα άλλα σχολεία, όλους όσους εργάστηκαν σε αυτό το πρόγραμμα και τους φιλοξενούμενους εταίρους από τις άλλες χώρες. Ναι. Η κυρία Κομπλιλού θα σας μιλήσει για το πρόγραμμα. Ευχαριστούμε και πάλι θερμά που βρίσκεστε εδώ σήμερα. Principal welcomed to tonight's event, and she welcomed all the officials from the mayor's office and for giving us this call to have the event, to hold the event tonight, and everyone who helped, and the parents and from the Parent Teachers Association. Thank you. Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας. Ονομάζομαι Κομινού Αναστασία και ως μέλος της παιδαγωγικής ομάδας Εράσμους Plus του 4ου Γενικού Λυκείου Αχαρνών του σχολείου μας, θα παρουσιάσω την ιδέα μας και πώς αυτή υλοποιήθηκε από το Σεπτέμβριο του 2014 έως και σήμερα. Κοντά μου βρίσκεται η κυρία Βλάκα, επίσης μέλος της παιδαγωγικής ομάδας, η οποία έχει αναλάβει την παράλληλη διερμηνία για τους ξένους φίλους μας που παρευρίσκονται σε αυτή την αίθουσα. Ladies and gentlemen, good evening again from the both of us. We will be presenting our program tonight, and I will be translating for our foreign friends who have come here. Ίσως λοιπόν πολλοί να σκέφτονται ότι το δημόσιο σχολείο και ιδιαίτερα η τελευταία βαθμίδα της εκπαίδευσης, το Λύκειο, στη μορφή που έχει λάβει τα τελευταία χρόνια, είναι ένας χώρος μετάδοσης γνώσης και ένα σκαλοπάτι πριν την εισαγωγή των μαθητών στην τριτοβάθμια εκπαίδευση. Ένα καλό σχολείο αποτιμάται από τον αριθμό των εισακτέων μαθητών του στα επιστημονικά, τα πανεπιστημιακά, συγχωρέστε με, ιδρύματα, από τις επιτυχίες του. Μπορεί να θεωρούν ότι ο ρόλος του περιορίζεται μόνο σε αυτό και λειτουργεί αποκομμένο από την ευρύτερη κοινωνία. Most people probably think that public school, and especially the last stage of secondary school, high school, as being a stepping stone to university, and a place where only facts are taught. A good school is usually measured by how many students are accepted by universities. Some might think that this has a restricted role, and that it is cut off from a broader society. Εμείς στο 4ο Γενικό Λύκειο δεν πιστεύουμε σε αυτό. Ο ρόλος του σχολείου είναι πολύ πιο σύνθετος και δεν μπορεί να περιχαρακώνεται σε μια τέτοια ρηχή αντίληψη. Για εμάς το σχολείο είναι κατεξοχήν ένας χώρος παιδείας, χώρος συζητήσεων και προβληματισμού που έχει όραμα. Να καλλιεργεί τη συνείδηση των μαθητών του, να διαπλάθει προσωπικότητες σκεπτόμενες, που ως πολίτες του αύριο θα μπορούν να ανταπεξέλθουν στις προκλήσεις της ζωής και των κοινωνιών που εντάσσονται. Τα παιδιά έχουν πλέον πρόσβαση στην τεχνολογία, που ισοδυναμεί με πρόσβαση στη γνώση. Θεωρήσαμε ότι χρειάζονται και κάτι άλλο, που να τα εμπνέει, να δημιουργεί κίνητρο για συζήτηση, για δημιουργία, για να μπορέσουν να επικοινωνήσουν τους προβληματισμούς τους. We at the 4th Lyceum do not believe that this is true. The role of school is much more complex, and it cannot be defined by such a limited interpretation. For us, school is not only a place for education, but a place where ideas are exchanged, discussed, and questioned. A place with a vision, to shape the minds of students. Το σχολείο είναι μια μικρογραφία της πολυπολιτισμικής κοινωνίας μας. Ο πληθυσμός του δεν αποτελείται πλέον από αμιγώς ελληνικής καταγωγής μαθητές, αφού ειδικά στο σχολείο μας φυτά ένα αρκετά υψηλό ποσοστό αλλοδαπών μαθητών, προερχόμενο από ανατολικές χώρες, Ρωσία, Ρουμανία, Ουκρανία και όχι μόνο. School is a microcosm of our multicultural society. The population is no longer solely made up of Greek students.
In our school, we have a high percentage of students who come from countries such as Russia, Romania, Ukraine, and others. Μπορεί να μην υπήρξαν ποτέ σοβαρά περιστατικά βίας ανάμεσα στους μαθητές μας, αλλά διαπιστώσαμε ότι η κοινωνία, δεδομένης της βαθιάς οικονομικής δυσπραγίας που διάγει, γίνεται ολοένα λιγότερο ανεκτική απέναντι στο διαφορετικό και αβασάνιστα εύκολα χαρακτηρίζει και απορρίπτει. We may not have ever had serious incidents of violence among our students, but we realize that because of our country's economic problems, people are becoming less tolerant to difference, and so they easily reject it. Όμως, η ίδια η Ευρωπαϊκή Ένωση έχει χτιστεί πάνω στις αξίες της ισότητας των ανθρωπίνων δικαιωμάτων και της αποδοχής των διαφορετικών πολιτισμών. Είναι σημαντικό να καλλιεργούνται αυτές οι αξίες ήδη από τα σχολικά χρόνια, αφού τα παιδιά είναι οι πολίτες του αύριο και το μέλλον της Ευρωπαϊκής Ενότητας είναι στα χέρια τους. Ο σεβασμός στο διαφορετικό είναι σημαντικός σε όλα τα επίπεδα. Μετανάστες, φυλετικές ή θρησκευτικές μειονότητες, μαθητές με φυσικές ή διανοητικές ιδιαιτερότητες και μαθησιακές δυσκολίες, με διαφορετική εμφάνιση, συμπεριφορά, σεξουαλικές προτιμήσεις. However, the EU itself has been built on the values of equality and human rights and the acceptance of different cultures. It is important to cultivate these values during one's school years, as our students are the citizens of tomorrow, and the future of a real European unity is in their hands. Respect of diversity is important on all levels, for immigrants, racial or religious minorities, students with physical or mental differences, learning disabilities, differences in appearance or sexual preferences. Οι μαθητές από τη Σουηδία αποτύπωσαν με έναν πρωτότυπο τρόπο στο βίντεο που θα παρακολουθήσουμε τι μπορεί να σημαίνει σεβασμό στο διαφορετικό. The students from Sweden have made a video in which they show in an original way what respect towards diversity means. Καλοσύνη, αποδοχή, είμαστε όλοι ίσοι, συμπάθεια και πολλά άλλα. Ένα από
στερεότυπα που υπάρχουν στην τοπική κοινωνία μας είναι ότι το σχολείο μας, επειδή έχει πολλούς αλλοδαπούς μαθητές διαφορετικής καταγωγής και κυρίως ποντιακής, θεωρείται υποδέστερο από άλλα σχολεία και η ίδια η περιοχή μας υποβαθμισμένη. Αυτό θεωρήσαμε ότι είναι άδικο και για τους μαθητές μας και για την ευρύτερη περιοχή μας. Νιώσαμε ότι έπρεπε να κάνουμε κάτι για να το ανατρέψουμε. One of the stereotypes of our local community is that because our student body is made up of students from different backgrounds, especially from the Pontus area, it is considered inferior to other schools, as is the whole area. We believe that this is unjust for our students and neighbors, and so we felt we had to do something about it. Η ευκαιρία για την ανατροπή δόθηκε σε μια ενημερωτική ημερίδα που διοργάνωσε η Διεύθυνση Δευτεροβάθμιας Εκπαίδευσης Ανατολικής Αττικής με τη συνεργασία του Ιδρύματος Κρατικών Υποτροφιών. Εκεί ενημερωθήκαμε για τις δυνατότητες υλοποίησης προγραμμάτων που δίνονται από την Ευρωπαϊκή Ένωση σε καθηγητές και μαθητές. The chance to do this was given to us at a conference organized by our education department along with the national agency, the State Scholarship Foundation. We were informed about the different programs offered by the EU to students and teachers. Μέσα σε αυτό το πλαίσιο, το 2013 προέκυψε η ιδέα. Με αγάπη και ενθουσιασμό καταστρώσαμε και υποβάλαμε την πρότασή μας ως συντονιστές για μια εταιρική σύμπραξη του προγράμματος Erasmus τύπου ΚΑΠΑ2, δηλαδή συνεργασίας και καινοτομίας για καλές πρακτικές στον χώρο της εκπαίδευσης. Και επιλεγήκαμε ανάμεσα σε άλλα σχολεία και οργανισμούς με εμπειρία στον χώρο αυτό. That's how we came up with the idea in 2013. We wrote up and submitted our proposal as coordinators in the program Erasmus Plus KA2. That is, cooperation and innovation for good practices in the education system. We were chosen among other schools and organizations with experience in this field. Αντιληφθήκαμε εξ αρχής τη θέση ευθύνης του συντονιστή, αλλά βάλαμε στοίχημα με τους εαυτούς μας ότι θα τα καταφέρουμε. Αν και πρωτάριδες σε τέτοιου ελληνικούς project. Η παιδαγωγική μας ομάδα αποτελείται από δύο φιλολόγους, την κυρία Βλάχου και την κυρία Κομνηνού, μια καθηγήτρια αγγλικών, την κυρία Πλάκα, την κυρία Ματσαμά, καθηγήτρια πληροφορικής, συμπαράσταση και πολύτιμη βοήθεια καθ' όλη τη διάρκεια του προγράμματος βέβαια είχαμε από τη διευθύντρια του σχολείου μας, κυρία Κίλια Παρασκευή. We realized from the beginning the responsibilities that go along with being coordinators, but we made a bet with ourselves that we would be able to succeed despite the fact that we were new in a project this size. Our teaching team is made up of 2 Greek literature teachers, Mrs. Vlachou and Mrs. Komninou, 1 teacher of English, Mrs. Plaka, and 1 teacher of computer science, Mrs. Matsama, and always under the guidance of our principal, Mrs. Kina. Και το όνομα αυτού, Video Art, ένα ακρονίμιο που αντιστοιχεί στις λέξεις, στις αγγλικές λέξεις, appreciation, εκτίμηση, respect, σεβασμός, and tolerance, ανοχή, στο διαφορετικό με την τεχνική του βίντεο. Ένα πρόγραμμα που φιλοδόξησε να εμπλέξει τους μαθητές στη συζήτηση για τις διακρίσεις και να καλλιεργήσει το σεβασμό στη διαφορετικότητα με την τεχνική του video art και των τεχνολογιών, που ελκύουν τους νέους και παράλληλα θα τους βοηθήσει να αναπτύξουν διαφορετικές δεξιότητες και να αναπτύξουν επιπλέον προσόντα. The name of the project Video Art is an acronym which stands for Appreciation, Respect, Tolerance towards diversity through video techniques, a program whose goal was to involve students in a discussion about diversity and to cultivate a sense of respect through the technique of video art and technology, which usually attracts young people and at the same time helps them develop different skills and acquire more qualifications. Πιο συγκεκριμένα, ως σκοποί του προγράμματος τέθηκαν οι εξής. Για τους μαθητές να εμπλακούν ενεργά και να συνεργαστούν σε όλη τη διάρκεια της υλοποίησης του προγράμματος. Να αναπτύξουν το σεβασμό, την ανοχή και την εκτίμηση στο διαφορετικό. Να αναπτύξουν τεχνικές δεξιότητες, να καλλιεργήσουν την έννοια της ευρωπαϊκής ταυτότητας και να βελτιώσουν τις γλωσσικές τους δεξιότητες. Ενώ για τους καθηγητές, να εντοπίσουν τη μεθοδολογία και τον τρόπο ώστε να καλλιεργούν με επιτυχία το σεβασμό στο διαφορετικό μέσα στον χώρο του σχολείου.
More specifically, the goals of the program are the following. For the students, to be actively involved and to cooperate during the whole program, to cultivate a sense of tolerance and respect towards diversity, to develop technical skills, to develop a sense of European identity, and improve their language skills. For the teachers, to discover the methodology and way to promote respect towards diversity within the school. Οι εταίροι μας σε αυτή την περιπέτεια. Σχολεία και οργανισμοί από όλα τα γεωγραφικά πλάτη της Ευρώπης, με τις ίδιες ανησυχίες και τους προβληματισμούς για τις διακρίσεις και την αντιμετώπιση του διαφορετικού. Από το βορρά, το Northland Gymnasiet της πόλης Stenungsund στη δυτική όχθη της Σουηδίας. Ένα σχολείο με 1.100 μαθητές και 90 καθηγητές, που υλοποιεί πληθώρα προγραμμάτων για τη διαφορετικότητα και την πολυπολιτισμικότητα. Our partners in this adventure are an organization and schools from all over Europe, but with the same concerns about prejudice and diversity. From the north, Northland Gymnasiet in the city of Stenungsund, in the west of Sweden, a school with 1,100 students and 90 teachers, which carries out numerous such programs. Από τη Δύση, το Fondo Formación Euskadi της πόλης του Μπιλμπάου, στα βορειοδυτικά της Ισπανίας, ένας οργανισμός ιδιωτικής τεχνικής εκπαίδευσης με μεγάλη εμπειρία στα ευρωπαϊκά προγράμματα. From the west, Fondo Formación Euskadi in the city of Bilbao, in the northwest of Spain, a private organization for vocational training with experience in European programs. Οι Ιταλοί, με το Λύκειο Κλάσικο Σταύρη Τρεβιάννη, στην πόλη Άσκολη Πιτσένο της επαρχίας του Μαρκέ. Ένα σχολείο με πολλούς αλλοδαπούς μαθητές. From the south, our Italian neighbors, Metto Liceo Classico Trebbiani, in the city of Ascoli Piceno, in the Marche region, a school with many foreign students. Και ο ιδιώτης εταίρος μας, η Multitram Production, ένας μη κερδοσκοπικός οργανισμός με βάση την Αθήνα, που έχει ως στόχο την προώθηση της καλλιτεχνικής δημιουργίας Ελλήνων και ξένων καλλιτεχνών. Στο πρόγραμμά μας έχει αναλάβει την εκπαίδευση των μαθητών στις τεχνικές του video art και των εφαρμογών στα κινητά τηλέφωνα. And our private partner, Multitram Productions, an NGO whose aim is to promote creative products and who are responsible for the student workshops. Η πρώτη συνάντηση λοιπόν των εταίρων και μαζί το σύνθημα της εκκίνησης του προγράμματος έγινε τον Νοέμβριο του 2014 στο σχολείο μας, όπου όλοι μαζί θέσαμε τις βάσεις της καλής συνεργασίας και επικοινωνίας. Our first meeting with our partners was the kick-off point for the project, which took place in November 2014 at our school, and there we set the foundations for our cooperation. Και κάπως έτσι ξεκίνησε το πρόγραμμα. Οι μαθητές σε κάθε χώρα συνέστησαν τις ομάδες τους και εργάστηκαν από κοινού, φτιάχνοντας αρχικά το λόγο του προγράμματος, που απεικονίζει μια κάμερα στο εσωτερικό της οποίας βρίσκονται οι σημαίες των 4 χωρών και το ακρονίμιο R. Βλέπετε τις εικόνες από τις ομάδες των μαθητών. And that's how the program began. The student teams were formed and they worked together to produce the program's logo, a camera within which we can see the flags of the 4 participating countries and the acronym ART. Τι έγινε κατά τη διάρκεια του προγράμματος, ίσως το πιο ενδιαφέρον σημείο αυτής της βραδιάς. Οι συναντήσεις των ομάδων στις χώρες τους. Οι μαθητές που συμμετείχαν από όλες τις τάξεις του Λυκείου, παρά το φορτωμένο πρόγραμμά τους, βρήκαν χρόνο για τις συναντήσεις των ομάδων τους. Οι πρώτες απόπειρες δημιουργίας βίντεο έγιναν με παρουσιάσεις των σχολείων τους και των περιοχών τους, τις οποίες πρόβαλαν στην πρώτη διεθνική συνάντηση των εταίρων στην Ισπανία. The student teams, despite their heavy school load, found time for their team meetings. They created their first videos presenting their schools and areas, which they presented at the first transnational meeting in Bilbao, Spain.
Παράλληλα, προβληματίστηκαν, συζήτησαν, ανέτρεξαν στην ιστορία τους, φτιάχνοντας βίντεο για τη μετανάστευση στο παρελθόν και στο παρόν, βγήκαν στην τοπική κοινωνία παίρνοντας συνεντεύξεις από αλλοδαπούς που ζουν ανάμεσά τους, παρακολούθησαν θεατρικές παραστάσεις με θέμα της διακρίσης και με εναλλακτικές βιωματικές μεθόδους, όπως τα παιχνίδια ρόλων, προσέγγισαν το θέμα της διαφορετικότητας, για να καταλάβουν ότι το διαφορετικό όχι μόνο το ανεχόμαστε και το σεβόμαστε, ίσως κάποιες φορές ή κάποιοι από εμάς υποκριτικά και αναγκαστικά, αλλά το εκτιμούμε και το θαυμάζουμε, γιατί δίνει πολυμορφία και νόημα στη ζωή μας. Ένα δείγμα της δουλειάς των Ισπανών μαθητών θα παρακολουθήσουμε στο βίντεο που ακολουθεί. They also looked back in their history and made videos on immigration in their countries, and in the past and in the present. They went out into their local community to interview foreigners who live among them. They watched performances on prejudice, and through experiential methods, such as role-playing, they approached the topic of diversity so that they could understand that not only do we tolerate diversity, but we also respect it because it gives us a richness and a purpose to life. Now we are going to watch a video by the Spanish team.
Μαρίνα Πετρανό. Σκληρό το μήνυμα, σκληρό μάλλον το βίντεο που παρακολουθήσατε. Περνούσαν τα χρόνια και έμεινε μόνη, ειδικά για τα νέα κορίτσια που καταπιέζονται. Αλλά το μήνυμα ηχηρό. Ελπίζουμε να φτάσει στα αυτιά κάποιον. Λοιπόν, και όχι μόνο δημιούργησαν βίντεο. Δημιούργησαν αφίσες, πραγματοποίησαν ημερίδες για να ευαισθητοποιήσουν τους συμμαθητές τους, την τοπική κοινωνία, και δημοσίευσαν άρθρα στον τοπικό τύπο, κοινοποιώντας προβληματισμούς, τις ιδέες και τις δράσεις. The students also created posters, held conferences in order to involve their classmates and the local community. They published articles in the local press expressing their concerns, ideas and activities. Οι ομορφότερες όμως και γονιμότερες στιγμές για όλους μας ήταν βέβαια τα ταξίδια μας, που κάθε φορά αναδείκνυαν μια διαφορετική άλλη πτυχή του θέματος της διαφορετικότητας. Έτσι, συγγνώμη, να μεταφράσω. The best and most productive moments for all of us were, of course, our trips, which unfolded a different aspect of the topic each time. Έτσι, το Φεβρουάριο του 2015 βρεθήκαμε στον Μπιλμπάο της Ισπανίας, όπου συναντήθηκαν για πρώτη φορά μαθητές και καθηγητές. Το θέμα των Ρωμά και η ομαλή προσαρμογή τους στην τοπική κοινωνία ήταν αυτό που μας απασχόλησε. Οι μαθητές βρέθηκαν σε ένα σχολείο ενηλίκων Ρωμά και συνομίλησαν μαζί τους, ακούγοντας τη δική τους άποψη και μαθαίνοντας για το πώς το κράτος προνοεί για την ομαλή ενσωμάτωσή τους. So in February 2015, we went to Bilbao, Spain, where teachers and students first met. The topic of the Roma people and their integration into society was dealt with. We visited a school for the Roma where our students were given the chance to speak with them, listen to their thoughts, and how the government helps them integrate into society. We can now watch a video on this. Παρακολουθήσουμε το σχετικό βίντεο.
2015, σειρά έχει η Σουηδία, εκεί όπου τα παιδιά γνώρισαν τον τρόπο που το σουηδικό σχολείο και η ευρύτερη κοινωνία αντιμετωπίζει και βοηθά μαθητές με μαθησιακές και κινητικές δυσκολίες, αλλοδαπούς και μετανάστες. In September 2015, we went to Sweden, where students saw the way the Swedish school system and the local community deals with and helps students with physical disabilities, foreigners and immigrants. Στην Ιταλία, τον Ιανουάριο του 2016, επισκέφθησε ιδρύματα, χώρους φιλοξενίας ατόμων με νοητική στέρηση και μια συζήτηση με οργάνωση που μάχεται ενάντια στην εκμετάλλευση των γυναικών έδωσαν αφορμή για άλλου τύπου συζητήσεις στο θέμα των διακρίσεων. In Italy, in January of 2016, we visited foundations which host people with mental disabilities, and we watched the presentation by an organization which helps women who are victims of exploitation. These visits opened discussions on the serious topics of bias. Αυτή την εβδομάδα έχουμε τη χαρά στο σχολείο μας να φιλοξενούμε τις ξένες ομάδες, οπότε σήμερα το πρωί ήταν η δική μας σειρά να δείξουμε τον τρόπο που εμείς αντιμετωπίζουμε τη διαφορετικότητα, επισκεπτόμενοι το Κέντρο Δημιουργικής Απασχόλησης Αρρωγή του Δήμου μας. Απλά δεν προλάβαμε, δεν είχαμε την ευκαιρία να έχουμε φωτογραφικό υλικό από την επίσκεψη σήμερα. This morning we visited the organization Arroyi, where we learned how our country deals with diversity and people with special needs. Unfortunately, since it was this morning, we don't have pictures. Εκτός από τις επισκέψεις, σε κάθε συνάντηση, οι μαθητές είχαν την ευκαιρία να συμμετάσχουν σε 4 διαφορετικά εκπαιδευτικά εργαστήρια, υπό την καθοδήγηση του ιδιώτη εταίρου της Multitrap Productions και να δημιουργήσουν κοινά βίντεο. Ένα από αυτά θα παρακολουθήσουμε στη συνέχεια. Apart from the visits, students also had the chance to participate in 4 different workshops, under the guidance of our private partner Multitrap Productions, to create common videos. We can watch one such video now. Stop. Go. Go. Stop. Go.
Go. Έλεγε να ξέρεις καλά ότι πριν φύγω, ένα ήταν σίγουρο, ότι δεν ήθελα να φύγω. Ήταν το τελευταίο μήνυμα από αυτό το βίντεο, πολύ συμβολικό. Έμαθαν λοιπόν στα εργαστήρια τι είναι το video art και παρακολούθησαν κάποιες τεχνικές του, έμαθαν τις τεχνικές του, όπως το stop motion, το animation, τα infographics, και προσπάθησαν να εφαρμόσουν στα δικά τους βίντεο. Όπως για παράδειγμα στο βίντεο Sophia Story, που δημιούργησε η ελληνική ομάδα. Στο τελευταίο εργαστήριο στην πόλη μας ήρθαν σε πρώτη επαφή με τις εφαρμογές στα κινητά τηλέφωνα, θέμα ιδιαίτερα προσφυλές στους νέους. Το βίντεο της Sophia Story θα παρακολουθήσουμε στη συνέχεια. They learned what video art is, its techniques like stop motion, animation, infographics, which they used in their own videos, as in the video Sophia Story by the Greek team. In their last workshop in our city, they learned a few things about mobile phone applications. Now we will watch the Greek video. έλαβαν και την πιστοποίηση του Europass Κινητικότητα, Mobility, ένα προσωπικό έγγραφο που καταγράφει τις γνώσεις και τις δεξιότητες που αποκτήθηκαν από συμμετοχή σε οργανωμένη εμπειρία κινητικότητα σε άλλη χώρα της Ευρωπαϊκής Ένωσης και μπορεί να χρησιμοποιηθεί μελλοντικά από τους μαθητές για εκπαιδευτικούς και επαγγελματικούς σκοπούς. For every workshop the students attended, they received a Mobility Europass, a certificate which shows the knowledge and skills they acquired during an organized program within the EU. This can be used by students and teachers for professional purposes. Το κυρίως πνευματικό προϊόν αυτού του προγράμματος είναι τα βίντεο που δημιούργησαν οι ίδιοι μαθητές για να αναδείξουν, να ενημερώσουν
να στείλουν τα δικά τους μηνύματα πάνω στο θέμα των διακρίσεων και της διαφορετικότητας. Κάθε ομάδα δημιούργησε τουλάχιστον 5 βίντεο δίνοντας το στίγμα της. Το βίντεο που θα παρακολουθήσουμε ευθύς αμέσως αποτυπώνει την καλλιτεχνική ματιά των Ιταλών μαθητών. The most important output of this program has been the videos produced by the students in order to promote, to raise awareness, and to send their own messages on the topic of diversity and prejudice. Each team produced at least 5 videos. The video we will now watch shows the creativity of the Italian students. Eravamo arrivati al mondo ed eravamo partiti all'alba del nostro paese. Qualcuno di noi era la prima volta. Με πρόσφυγες που έφτασαν σε μια παραλία, χωρίς να ξέρουν πού βρίσκονται, και έχοντας χάσει όλα τα σχέδια di dover attraversare tutto, dalla Sicilia all'America. Ένας επιτίδιος προσεγγίζει και τους υπόσχεται ότι εάν διαλέξουν την βάρκα του θα αποβιβαστούν στο δίκτυο μακριά από τη Σικελία, πέρα από τον ωκεανό. 12 giorni dopo l'imbarco. Certo, non posso assicurarti il giorno preciso. Mettiamo che c'è mare grosso, mettiamo che c'è una guardia costiera di sorvegliare. Μόλι μου την ειλικρίνεια λέει, δεν μπορώ να σας πω Se non si parenti arriveremo anche noi. Chi arriva passa il mare, giustamente dice il proverbio. E passeremo al mare, questo grande mare oscuro. Arriveremo agli stori, alle forme dell'America. Alla faccia dei nostri fratelli, zii, nipoti, cugini. Alle calde, abbondanti case, alle automobili, grandi come case. Ονειρεύονται ζεστά σπιτικά, αυτοκίνητα, οικογένεια, ξανά μαζί. Ne tenevamo tra la pelle e la camicia. Avevamo venduto tutto quello che c'era da vendere per racimonarlo. Πούλησαν La οτιδήποτε casa, είχαν gli δώσει. asini, il mulo, le raccolte dannata, le Τις corse. προμήθειές τους, τα στροσίδια τους. I più furbi avevano fatto ricorso agli usurai. Con la
sogno dell'America ci abboccava di dollari, tirati fuori a manciate, come avevamo visto fare i nostri parenti, partiti morti di fame, mangiati e cotti dal sole. E dopo 20 o 30 anni, tornati per una breve vacanza, con la faccia piena e rosea, e un bel contrasto con i capelli caldi. Erano già le 11. Uno di noi aveva acceso la lampadina tascabile, il segnale che potevano venire a prenderci per portarci sul piroscafo. Qualche minuto dopo arrivò il signor Melfa, l'impresario della nostra avventura. Ο κύριος Μέλφα, ο επιτίδιος που τους προσέγγισε, έρχεται πάλι κοντά του. Siamo tutti? Ne mancano 2. Perché ci mettiamo ad aspettare quei ricchi che corriamo? Ah, se non avete il denaro pronto, potete anche tornare a casa. E se a qualcuno viene in mente farmi a bordo lo scherzo, io vi riporto tutti a terra quando è vero Dio. In barca! Μάλιστα τους απειλεί ότι αν παίζουν μαζί του, τότε τους περιμένει θάνατος. Il viaggio dura meno del previsto. 11 notti. Το ταξίδι τελικά κράτησε πολύ λιγότερο από ό,τι περιμέναμε. Contavamo le notti invece che i giorni, perché le notti erano di atroce promiscuità, Νύχτες soffocanti. μέσα στη θάλασσα. Ci sentivamo immersi nell'odore di pesce, di nafta e di vomito, come in un liquido caldo, nero, στο πετρέλαιο της βάρκας. Ne grondavamo all'alba stremati, quando uscivamo ad abbeverarci di luce e di vento. All'11ª notte il signor Melfa ci chiamò in coperta. Την 11η νύχτα, ο κύριος Μέλφα τους κάλεσε στο κατάστροφο. Ecco l'America! Non c'è pericolo che sia un altro posto? E non avete mai visto voi del genere? Είναι όντως η Αμερική, αυτό που έχουν φτάσει. Ma non sentite che l'aria è diversa? Non vedete come splendono? Επειδή η σου λέει δεν μπορείτε να νιώσετε το διαφορετικό αέρα. Guardate le vostre cose, mi raccomando. Ελάτε λοιπόν, η ώρα της πληρωμής έφτασε. Πολύ γνώριμες σκηνές νομίζω για όλους. Scendemmo dalla barca leggeri leggeri, ridendo e canticchiando. Uno si mise a cantare a gola aperta appena la barca si mosse. Chissà quant'era lontana cento. Chissà quanto ci voleva per arrivarci. Sentivo lontano e irreale un canto. Sembra un carrettiere nostro! Il mondo è comunque lo stesso! Ovunque l'uomo spaventando la stessa malinconia, la stessa pena! Ma siamo in America! Le città dietro l'orizzonte di sabbie ed alberi sono città dell'America! E quell'altra, una 1100! Le nostre macchine loro le tengono per capriccio, le comprano i ragazzi come da macchina, da quella, da legalizzare tu. Guarda, laggiù c'è un cartello, Santa Croce Camerina, Scoglietti. Ma ci dà segnata sono nuovi. Le trovano mia Camerina, leggiamo Scoglietti, ma come leggono loro? Noi non lo sappiamo. L'americano non si legge come scritto. Ma poi che fa? Στην αρχή δεν είναι γραμμένες στα ελληνικά. Ma che c'è quella Madonna? Oh, guarda italiano. Ubriaconi, cornuti e figli di... Mi sto Καταλάβανε τι έγινε ricordando. μάλλον. Santa Croce Camerina, un anno che dalle nostre parti andò male, mio padre ci venne a fare la meditora. Siamo sbarcati in Sicilia! Απλά αποβιβάστηκαν στην Σικελία και όχι στην Αμερική. Τα παιδιά, οι Ιταλοί, έφτιαξαν αυτό το βίντεο για να υπενθυμίσουν σε όλους ότι και ο δικός τους πληθυσμός βρέθηκε κάποτε στη θέση του μετανάστη. Όλα λοιπόν αυτά τα βίντεο τα οποία είδατε και ίσως κάποια ακόμα θα δείτε,
φιλοξενούνται στο επόμενο πνευματικό προϊόν αυτού του προγράμματος, την ηλεκτρονική πλατφόρμα υπό τον τίτλο Erasmus Video Art. Ο χώρος της πλατφόρμας δίνει τη δυνατότητα επικοινωνίας στον επισκέπτη, να γράφει τα σχόλιά του σε κάθε βίντεο και να δημιουργεί έτσι επικοινωνία και με τους μαθητές. Επίσης, στον ιστότοπο, ο επισκέπτης μπορεί να βρει χρήσιμες πληροφορίες για το πρόγραμμα, το φορέα υλοποίησής του, τους συμμετέχοντες, να παρακολουθεί τις δράσεις των εταίρων, να ενημερώνεται για τις διεθνικές συναντήσεις μέσα από πλούσιο φωτογραφικό υλικό και βίντεο από τα ταξίδια. All these videos and more can be found on the site we have created, Erasmus Video Art, which is another intellectual output. The site gives the visitor the chance to communicate by writing comments under each video. Furthermore, visitors to the site can find useful information about the program, the participants, and the national agency. He can see the events by the different partners and learn about their meetings from the plentiful pictures. Η πλατφόρμα είναι επίσης συνδεδεμένη με άλλα μέσα κοινωνικής δικτύωσης που δημιούργησαν οι ίδιοι μαθητές, όπως το YouTube channel και το Facebook, εκεί όπου μπορούν επίσης να μοιραστούν το υλικό, να το κοινοποιήσουν στις επαφές τους και έτσι να συμβάλλουν στη διάδοση της ιδέας μας. The site is also linked with other social media which the students created, such as the YouTube channel and Facebook page. Through these, the students can share their ideas and disseminate the project. Στην ηλεκτρονική σελίδα του προγράμματος θα βρίσκεται αναρτημένο σε λίγο καιρό ένα ακόμα πνευματικό προϊόν του προγράμματός μας. Ο οδηγός καλών πρακτικών για τον διαπολιτισμικό διάλογο και τη διαφορετικότητα στο σχολείο. Περισσότερες πληροφορίες για τον οδηγό αυτό θα μας δώσει η κυρία Λορένα Μπιλμπάο, εκ μέρους της Ισπανίας, που ηγήθηκε στο εγχείρημα αυτό. On the site, in the near future, we will be able to find another intellectual output of the program, the Good Practice Guide for Intercultural Dialogue and Diversity in School. Lorena Bilbao from Spain, who was responsible for this guide, will give you further information. Good evening. Right, we are going to just show you what our guide on intercultural dialogue and diversity in school is going to be about. This video is the project, the video techniques for developing appreciation, respect and tolerance for diversity in the students. That's what we've been working on. What I'm going to present down here is what we have in this practical guide, and this is the overview of what we're going to see. So, on the first time, what is the Good Practices Guide on Intercultural Dialogue and Diversity in the Students? How to access the GPG, the Good Practice Guide, using the GPG, strategies in the GPG, share what's worked, and questions and comments. Στον οδηγό λοιπόν καλών πρακτικών θα βρουν πώς θα τον εντοπίσουν, πώς θα έχουν πρόσβαση σε αυτόν, πώς θα τον χρησιμοποιήσουν, στρατηγικές μέσα στον οδηγό, πώς θα μοιραστούν όλα αυτά που μας απασχόλησαν εμάς, καθώς και ερωτήματα και σχόλια που μπορούν να υποβάλουν. So what is the Good Practices Guide on Intercultural Dialogue and Diversity in Students? This is a resource for schools to help students, teachers, and all the educative community understand the importance of diversity. Είναι μια πηγή για το σχολείο για να βοηθήσει τους μαθητές, τους καθηγητές, αλλά και όλη την εκπαιδευτική κοινότητα να καταλάβουν τη σημασία της διαφορετικότητας. What does it have on? The Good Practices Guide includes the contextualization of the program, methodology, action-oriented guidelines, practical examples, practical solved examples, and assessment and conclusions. Ο οδηγός καλών πρακτικών περιλαμβάνει το ποια ακριβώς προβλήματα υπάρχουν, τη μεθοδολογία, κάποιες οδηγίες, πρακτικά προβλήματα, πρακτικές λύσεις πάνω σε παραδείγματα και assessments και συμπεράσματα και πώς το λέμε στα ελληνικά. Το assessment και αξιολόγηση, ευχαριστώ.
All right. Why is diversity important? Education is therefore an education in freedom. Freedom from inherited biases and narrow feelings and sentiments, as well as freedom to explore other cultures and perspectives and make one's own choices in full awareness of available and practical alternatives. These words were said by Bhikkhu Parekh in 1986. Bhikkhu Parekh, Lord Bhikkhu Parekh, is a political theorist. He addressed the subject of multiculturalism. He asserted that multiculturalism is inherently positive and life-enriching because it allows different nationalities to integrate, to learn about each other, and to enjoy the literature, culture, and food of other countries. Not only does multiculturalism enable people to see the world beyond their shores, but it also gives countries a sense of balance and security. By embracing different cultures, a country can avoid problems. And it just established as an example the United Kingdom, where he lives. Ο Bhikkhu Parekh είπε λοιπόν ότι η εκπαίδευση είναι ελευθερία. Είναι απαλλαγμένη από στενάχωρα συναισθήματα. Είναι μια ελευθερία να ανακαλύψεις τους άλλους πολιτισμούς και άλλες προοπτικές και να κάνεις την δική σου επιλογή στο διαφορετικό. Education plays a critical role in contributing to counteracting discrimination and diffusing a culture of respect for all throughout society. Policymakers, administrators, and educators are identified as key stakeholders in this matter. Η εκπαίδευση λοιπόν έχει πολύ σημαντικό ρόλο σε αυτό το ζήτημα. Εκείνοι που διαμορφώνουν την πολιτική, οι εκπαιδευτές και όλοι οι άλλοι όσοι εμπλέκονται είναι υπεύθυνοι λοιπόν πάνω σε αυτό το θέμα. So how can you access our GPG? Our GPG will be uploaded in our webpage. So you must go to www.erasmusvideoart.com. Then you choose the GPG tab, and for practical examples on the work done, just surf our webpage. There you can find students' videos, as they already said, dealing with the subject and info about all the projects. Όπως είπαμε και εμείς, τον οδηγό καλών πρακτικών θα τον βρείτε στην ιστοσελίδα μας, στο κουμπί GPG, έτσι ονομάζεται, εκεί που θα δείτε λοιπόν και τα παραδείγματα όπου βασίζονται πάνω σε βίντεο μαθητών σχετικά με αυτά. Είναι τα role playing, τα οποία υποδείχθηκαν οι μαθητές. So we had to, and we encourage you to do it the same. We motivate students to work on the importance of this subject. So how can you do this? You just have to hold a meeting with the students to explain the importance of diversity in everybody's life. Introduce the 3 key words related to this subject, as we did: appreciation, respect, and tolerance. And then you can use our work as an example of what can be done. Η Λορένα λοιπόν μας λέει να παρακινήσουμε τους μαθητές μας να δουλέψουν πάνω στο σοβαρό αυτό ζήτημα. Να δημιουργήσουμε εμείς μια συνάντηση των μαθητών για να εξηγήσουμε πόσο σημαντική είναι η διαφορετικότητα, η ιδιαιτερότητα στη ζωή κάθε ενός. Να εισάγουμε τις 3 λέξεις κλειδιά που σχετίζονται με αυτό το ζήτημα. Appreciation, εκτίμηση, respect, σεβασμός και ανοχή. Έπειτα να χρησιμοποιήσουμε τη δική μας δουλειά σαν παράδειγμα για το τι θα μπορούσε να γίνει. There are more resources, of course, to motivate students, and we are just giving some examples of how to. We always have to thank students for participating. That's a very important part of it. You have to announce the assessment at an assembly or meeting. Appeal to students' civic duty to give back to education by participating in the dissemination of the importance of diversity and equality in education. Develop a school newsletter or newspaper article to share information about the diversity. Με ποιες άλλες πηγές μπορούμε να παρακινήσουμε τους μαθητές μας?
να τους ενθαρρύνουμε να συμμετέχουν, να τους ανακοινώνουμε τα αποτελέσματα των αξιολογήσεων ή των συναντήσεων, να τους δίνουμε την δυνατότητα να συμμετέχουν στη διάδοση της σημαντικότητας της ιδέας της εταιρότητας και της ισότητας στην εκπαίδευση και να αναπτύξουμε στο σχολείο ένα newsletter, κάποιο είδους εφημερίδα, ένα άρθρο στην εφημερίδα, για να μοιραστούμε όλοι μαζί τις απόψεις μας σχετικά με την διαφορετικότητα. After all, do as we are trying to do tonight, and we will be trying afterwards, of course. Share what it works, or share what works. How many of you have participated in a project about diversity in education before? What strategies worked for your schools? What strategies do you plan to use this year? We invite you to share with us by contacting us or leaving your impressions and improvements on the subjects through our website, as we said before, www.erasmusvideoart.com. Η συνάδελφος λοιπόν μας καλεί να μοιραστούμε τους προβληματισμούς της. Αναρωτιέται πόσοι από εμάς έχουμε συμμετάσχει σε προγράμματα σχετικά με τη διαφορετικότητα στην εκπαίδευση στο παρελθόν. Τι στρατηγικές χρησιμοποιεί το δικό μας σχολείο. Αν οι στρατηγικές αυτές είναι κατάλληλες για να χρησιμοποιηθούν κάθε χρονιά. Και μας προσκαλεί όλους να μοιραστούμε την εμπειρία μας συμμετέχοντας στη συζήτηση για τη διαφορετικότητα, αφήνοντας τις εντυπώσεις ή ό,τι κάναμε για να βελτιώσουμε αυτό το πρόβλημα στην ιστοσελίδα μας Erasmus Video Art. Thank you very much for attending this meeting. And if you'd like to... like any more information on the Good Practices Guide or any other matter on the subject, please contact us. You will find our email addresses on the web page. Thank you. Η πλατφόρμα φιλοξένησε και τον Ευρωπαϊκό Διαγωνισμό Βίντεο με θέμα τη διαφορετικότητα που οργάνωσε το Video Art Project. Ο διαγωνισμός ήταν ανοιχτός σε σχολεία και νέους ηλικίας 16 έως 18 ετών από όλη την Ευρώπη και ολοκληρώθηκε πριν από λίγες ημέρες. Την κριτική επιτροπή αποτέλεσαν ένας καθηγητής από κάθε σχολείο και δύο τεχνικοί της Multitra Productions. The site also hosted the European Video Contest with the subject of diversity. This was organized by the Video Art Project. The contest was open to schools and teenagers between the ages of 16 and 18 from all over Europe, and it was concluded a few days ago. The judging committee consisted of one teacher from each school and two members of Multitra Productions. Η βραδιά αυτή θα συνεχιστεί με την απονομή βραβείων στους νικητές του διαγωνισμού, ο οποίος διαχωρίστηκε σε εσωτερικό για τα σχολεία που συμμετείχαν στο πρόγραμμα και σε εξωτερικό για όλους τους άλλους. Πριν από αυτό όμως, αφού γνωρίσατε την ελληνική εκδοχή για αυτή την εμπειρία, ας δούμε πώς τη βίωσαν και οι μαθητές από τις χώρες εταίρους μας. Ας παρακολουθήσουμε αρχικά ένα σύντομο βίντεο που ετοίμασαν οι μαθητές του Ισπανικού σχολείου. We will continue with the presentation of the awards to the winners of the competition, an internal one for the participating schools and an external one for all the others. But before we do that, we will now watch a video by the Spanish team about their experience in the whole project. Why did you join this experience? Do a different activity and have the chance to travel. My teacher. Traveling, desire to do something different. New experience. Making new things. Experiment new things. To live new experience. To travel. To do something new. It was something different. To enjoy. To travel. To learn. Learning. I was chosen. Very happy to meet new friends. My teacher. Is it what you expected? Yes. Yes, it is. Even better than expected. Much more than Ρωτούσαν τι τους άρεσε περισσότερο στο ταξίδι. Not really. Είχαμε ταξίδια, μάλλον στον δρόμο.
Better than I expected. Much better. Yes, it is. Always. Very happy to meet new friends. For sure. The grade surpassed my expectations. It has given the opportunity to do different things to students that we have never thought to have done before. After this experience, have you changed your way of thinking? Yes. Now I am aware about things I didn't even thought before. Yes. I am not shy anymore. More open-minded. This experience overwhelmed. After traveling in different ways. Respecting people. I am not tolerant. I am more tolerant. If of course. Respecting people. At the beginning, I couldn't see it as a possible thing in my school. Now I realized everything is possible. What do you think you have learned? This experience overwhelmed. Meet many new friends. Meeting new people. Respecting people. New leads. Experience. Friendship. Respect. I will always remember. I am not tolerant. Respecting people. I evolve as a person. I open my mind. A very good experience. I learned from students. I learned from the project. And I learned how to be a better person. New friends. My teacher. Respect. Νομίζω ότι όλοι καταλάβαμε πόσο καλά πέρασαν οι Ισπανοί φίλοι μας σε αυτό το πρόγραμμα, πόσο άλλαξαν τις σκέψεις τους σχετικά με την διαφορετικότητα και τον σεβασμό. Αφού γνωρίσαμε την Ιταλική εκδοχή, σειρά έχει η Ιταλική εκδοχή. Θα ήθελα να καλέσω τον Μάρκο και τον Ενρίκο στη σκηνή για να μας περιγράψουν την εμπειρία εκ μέρους της Ιταλικής ομάδας. Marco and Enrico will talk about their experience from Italy. Hi everyone, we are Enrico and Marco, and we are the representatives of the Italian group. First of all, we want to thank everybody, especially our teachers, for giving us the opportunity of participating, all the students for being so kind and friendly with us, and the institution that contributed. Secondly, we can see that we have had an amazing experience, and we are sure that we will never forget these 2 years of workshop. We have learned how to use video editing programs and to appreciate the difference between various countries. These 2 years have awakened in us the awareness that violence, in all its meanings, never brings permanent peace. It solves no social problem, it merely creates new and more complicated ones. I believe that we must develop alternatives to violence that are do enough to change behavior. For if we want a lasting peace, then we must stop using judgmental and prejudicial attitude towards those who are discriminated against daily because of their gender, nationality, or political orientation. According to the project, we learned that we are all the products of our own individual upbringing and experiences. So it's completely natural that we will have all differences in opinion on a wide range of issues. The world would be a very, very different place if we were all the same, and it's the incredible diversity amongst people throughout the world that makes it such a fascinating place. When we get to learn about others and respect our similarities and our differences, we get to learn so much more about the world and about ourselves. And this helps us to grow spiritually instead of stagnating. It also opens the door to many other opportunities, be they friendships, work prospects, travel possibilities, or a wider understanding of the world in which we live. Albert Einstein used to say,
I speak to everyone in the same way, whether it's the garbage man or the president of the university. So let's respect others and let's appreciate all differences because they fill our heart. Νομίζω ότι όλοι κατάλαβαν ότι και τα παιδιά λοιπόν απόλαυσαν πάρα πολύ την εμπειρία αυτή, την ευκαιρία αυτή που είχαν μέσω του προγράμματος και έμαθαν λοιπόν να σέβονται το διαφορετικό, να το εκτιμούν, γιατί είναι βέβαια μέρος της ζωής μας και γεμίζει τις καρδιές μας. Ευχαριστούμε πολύ. Και κλείνουμε λοιπόν αυτό το κομμάτι με ένα βίντεο που αποτυπώνει τη σουηδική εμπειρία. Ας δούμε. And the Swedish team will give us their impressions. Hela våren, tralalala-lej. Hela våren, tralalala-lej. Den som inte hela talar heller, det handlar våre hela våren. Ο Νίκολας λέει ότι καλύτερη ανάμεση ήταν από ένα πάρτι που έγινε στη Σουηδία. Η Ματίλτα στο Μπιλμπάο όταν αρρώστησε ο Καρλ όταν γνώρισε ενδιαφέροντες ανθρώπους. Το συνέστημα ότι δεν θα κρατήσει κοντά σου. Η Απελίτσα κράτησε ότι έκανε επίσης ποτέ να του λέει. Και βέβαια έκανε παρναστούς φίλους. Ο Μάρκος. Ο Μάρκος πρώτη πάντα τη μέρα στον Μπιλμπάο. Δεν έπαιζε. Τους λέει πόσο λέει τους λείπει η πίτσα των Ιταλών. Κάνανε 10 κομμάτια πίτσα. Η Άννα θυμάται πόσο διασκέδασα στο τρένο με τα εισιτήρια στη Σουηδία. Η Ζωζεφή θυμάται μια ομάδα με παντελώς άγνωστους ανθρώπους που δεν μιλούσαν την ίδια γλώσσα, δεν είχαν την ίδια κουλτούρα και τις ίδιες συνήθειες, αλλά τα πήγανε πάρα πολύ καλά. Και όλοι λοιπόν πέρασαν πολύ ωραία την βραδιά. Ο Αντρέ θυμάται στο Μπιλμπάο το μάτς που παρακολούθησε με τους φασαριώζους Ιταλούς που βλέπετε. Ο Ντάνιελ θυμάται πόσο φορές, μάλλον θυμάται τα λουκάνικα, το σκοτεινό, η Εύα, τη συνάντηση στο Μπιλμπάο με τους φίλους της ομάδας. Η Μαρία Τερέζα θυμάται τη νύχτα που ψαρεύανε και τρώγανε σοκολατοκέικ στην παραλία, ήταν πολύ ωραία. Και από όλα ευχαριστώ και ήταν όλα πάρα πολύ ωραία. Και έφτασε η ώρα, επιτέλους, της απονομής των βραβείων του Ευρωπαϊκού Διαγωνισμού Βίντεο. Εκτός από τα βραβεία τους, οι νικητές θα παραλάβουν και το χρηματικό έπαθλο των 250 ευρώ. Ας ξεκινήσουμε λοιπόν με τον εξωτερικό διαγωνισμό. Αφού ήταν δύο ειδών διαγωνισμοί, ένας εξωτερικός για αυτούς που θα συμμετείχαν πέραν των ομάδων των εταίρων και ένας εξωτερικός. And we will close with giving the award. The winner will not only take the award, but also 250 euros. And we will start with the external contest, because it was divided in an internal one and an external one. Εξωτερικός διαγωνισμός
εξωτερικού διαγωνισμού είναι... And the winners for the external contest are... είναι... η John Hackanson και Simon Bloomberg από τη Σουηδία με το Equality Tonight. Βέβαια, ο Σουηδός φίλος μας δεν ήταν δυνατό να παραβρεθεί σε αυτή την βραδιά, όμως καταφέραμε, τον ενημερώσαμε εγκαίρως και μας έστειλε ένα μήνυμα, το οποίο μπορούμε να παρακολουθήσουμε. We're so thankful to win this award, and it's such a serious topic. Yeah, unfortunately we couldn't be there tonight. We tried, but we failed. We'd like to thank our film teacher Elin for teaching us everything we know. Yeah, and of course Fabas for being a part of this huge project that we've been working on for such a long time. And also our teacher Håkan Molna for always being there for us. Yeah, we would also like to congratulate our friend Marcus Nilsson for his marriage with the beautiful Elin Lindell. Also, we have a special message for our Swedish friends idag. Yeah! Tjena lösnäsare! Ja, detta visar ju än en gång att Minus är lite bättre ändå. Och till Maria Therese i publiken, vad var det jag sa? Addio gris! This is the award for the external winner. Μαζί με μια επιταγή 250 ευρώ. Along with 250 euro. Θα τους στείλουμε με τους ίδιους φίλους να πάρουν το βραβείο και το έπαθο. Το πιο ενδιαφέρον λοιπόν πολύ είναι ο εσωτερικός διαγωνισμός. Για τον εσωτερικό διαγωνισμό θα ήθελα να προσκαλέσω στη σκηνή όλους τους μαθητές που συμμετείχαν στο πρόγραμμα για να τους συγχαρούμε με το χειροκρότημά μας και για τις ιδέες και την καλλιτεχνική τους έμπνευση που ξεδίπλωσαν μέσα από τη δημιουργία πολλών βίντεο, μερικά από τα οποία ήδη παρακολουθήσατε. Ένα χειροκρότημα παρακαλώ για την ομάδα. Που συγκέντρωσαν την υψηλότερη βαθμολογία ήταν από τη Σουηδία το Every Color Is. The video with the highest score was the Swedish one with the title The Color Is. Από την Ισπανία Happy Birthday My Dear. This is for each country separately. Από την Ιταλία The Long Journey. From Italy The Long Journey. Και από την Ελλάδα Religious Conflicts. And from Greece Religious Conflicts. Are you ready? And the winner is... Again. And the winner is... And the winner is... Italy!
λάβουμε μια τσαντούλα αναμνηστική για το βίντεο Art Erasmus Program. We have prepared bags for each participant, every student, with the logo so they can take with them as a memento. Μπράβο σε όλα τα παιδιά, λοιπόν να τα ευχαριστήσουμε. Πριν κλείσουμε, θα θέλαμε να ευχαριστήσουμε ιδιαιτέρως όλες τις οικογένειες από τη Σουηδία, από την Ισπανία, την Ιταλία και την Ελλάδα που μας εμπιστεύτηκαν τα παιδιά τους στις διεθνικές συναντήσεις και μετακινήσεις μας και πρόσφεραν άψογη φιλοξενία στους μαθητές του προγράμματος. Ένα μεγάλο χειροκρότημα και για αυτούς. We would also like to thank all the families who allowed their children to participate in this program and the families from Sweden, Italy, and Greece who hosted the other students and allowed them to have this experience. Ένα μεγάλο χειροκρότημα λοιπόν για τις οικογένειες. Κάπως έτσι κλείνει η απόψινή μας βραδιά. Το πρόγραμμα όμως δεν τελειώνει εδώ. Συνεχίζεται και ολοκληρώνεται τον Αύγουστο του 2016 με αποκλειστικό πια στόχο τη διάδοση των πνευματικών του προϊόντων, τα οποία θα μείνουν διαθέσιμα στην πλατφόρμα για τουλάχιστον την προσεχή πενταετία. The program, of course, continues until the end of August, and the platform will always be there for the further dissemination. Και ήρθε η ώρα για ελληνικό χορό. Σιρτάκι dance. Κορίτσια, παρακαλώ. Ευχαριστούμε πολύ τα κορίτσια από το Β1 που θα μας χαρίσουν ένα ωραίο σιρτάκι για να κλείσουμε πανηγυρικά. Ευχαριστούμε πολύ όλους που παρευρεθήκατε. Thank you everyone for coming.